Цига шортта боагӀа. Дика ба шортта боагӀар. Мичара ва хьо? ЧӀоагӀа хьааллаш, мичара ва хьо? Балтера. Балтера ва. Вел ма вел. ХьабӀаргадайталца бер. Аллах, Ӏахал хье, Ӏахал. Масала да шо доагӀа? ШоллагӀа да. Дукха нах бий тӀехьа боагӀаш? ХӀана Ӏаьдал доацаш дар из моттиг, Ӏаьдал бацар цига, шо лораде нах бацар цига, хӀанз шо довда дезаш, вай нах бацар цига. Мишта яр цига положени? Вайчар герз дацар? Герз дар, хӀама дар. Ай, царгара хьаяккха йиш йолаш яцар из автомат, автомат жима йоагӀар вайчар. Хьаяккха йиш нах боагӀаш нах хӀама дац. Дац дарий? АхӀа, Даьла раьза. Мичара доагӀа шо? Балта. МасалагӀа ди да шо доагӀа? ДиълагӀа. Ай, да хӀама, кхычоа фу дора оаш? НегӀ хьаенначо, кийттачо вӀаший декъа-декъаш хьадоагӀа. Мичара да шо? МасалагӀа ди да шо доагӀа? Кхы Ӏаьдал дац шоана гаргадаккха, шо лораде, кхыдар де? Ай, доккха хӀама да, къахьа къемат да, салташ лорабеш ба нах. Доккха хӀама да ма йоагӀий? ХӀирий лорабеш ба, вайнаьха лорабеш бац цхьа. Ай, вайчарга автоматаш е, доккха къахьа къемат да яхаш ма дий дувцаш? Цхьаккха хӀама яц вайчарга. Бердянке сога хӀама яц лично. Цхьаккха хӀама. ДукхагӀбараш Бердянке йолаш. Хьажал, онга хӀама йий онга? О, фу дов дергда царца? Вайчар дов де йиш яц, вайчарга масса хӀама дӀаяьккхай. ЦӀеной хьадийцар, бо хӀама дӀабаьккхаб. Бачча бац полный, хьа укхаза арадаьннад. Дала хӀама дӀа а лаьца. Россера помощь хьатӀавенай. ХӀирий. Вайга доаккхаш хӀама дац? А? Вайга доаккхаш хӀама дац, Дала хьакхалла. Цхьаккха хӀирий да деррига. Хьама мача Москве вайга доаккха, вай оагӀора хӀама. Вай бараш дӀа албоахаш. Вай телевизор хӀама да. Бердянка аса фу сопротивление хургья. ГӀалва сопротивление яц, тӀаккха хӀирий хьачувал. ХӀирий хьачубалалинга цар гӀала наггахьа мара дийна вала дӀа а вулларц. Боагабаь, боабаь, доккха къахьа къемат ма дий хӀираша хьагойтар. Вайшарна фу даьдар? Танкаш тӀалаьхка хӀама дарий шоана? Бронетранспортёраш тӀалаьхкаяр? Бронетранспортёр, танк йоацаш, хӀама цхьа гуш баьнна бац уж. Вай саг бац, надо лепа. Тха юрта эггара хьалха танкаши бронетранспортёраши чухийцар. Хийцар, хийцарий? Цул тӀехьа пехота яр. АхӀа. Российски войска. Тхоаш долча бас мара арма даьннад. Валлахьи, российски войска. Дохан я, российски войска я. ХӀирий бац, хӀирий. Всё закрывал, да. А хӀирашта мичара денад из герз? Цар герз дац яхаш ма бий уж? Дера хьалха тера Россияс. ХӀирий радиос хӀама кхайкадо. Цигачара помощь яйтай, цигачара помощь яйтай, еррига медикаменташ, оружие, дола хӀама царга да. Российски войска царга доахаш даггара. Ай, хӀанз хьалдоалар Ӏаламат да ма йоагӀа цу лоамашта хӀанз. Мичара да шо? Къамаьл чӀоагӀа де, чӀоагӀа. Болтера да. МалагӀа ди дар шо доагӀа? ДийлагӀа, пхелагӀа ди да. Ай, хьунагӀа лоамашта да шо доагӀа, пхелагӀа ди да? Да. ДӀа хӀама фу дора оаш? ДӀа хӀама мишта тол, мишта дӀадоа, да, цул дӀа хӀама хӀама дац. Дош ца дууш доккха. Белхаш бераш долаш. Нас долаш тхоашта Ӏодахка ца могаш. Хала доккха, хала. Калбиса нах дукха бий вай хьалбиса? Баьба. Баьба. Дукха, дукха. Гибел Ӏо ца болаш, калбиса байна бадаш, дӀа ца бохкаш байна бадаш. Байна бадаш дукха ба? Дукха ба, Ӏаламат. Никъ хала мишта бац. Хала никъ ма бий укхаза дегӀа. Е Ӏоделхаш, е лоа, е догӀа. Е догӀа да. Е лоамаш. Наькъа дохка бераш, дера онар хала мехка даьккхад. ВаллахӀи, даьккхад. Укх шоллагӀча шера оаха вӀашагӀ мел техача хӀамах, ераш мара хӀама йоацаш, арадехьа хьаарадоаккх цига. Тхоай бахьанах цхьа хӀама бӀаргадайна дац тхона тхо арадаьлча. ЦӀитехар цӀенош урагӀдахийтар тхо. ЦӀенош урагӀдахийтар? Да, дахийтар. ХӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба. Ай, вайчар герз да яхаш чӀоагӀа ма дувций? Фу герз да акха? Дац, мичара ден герз да цар? Ай, хьаяха автоматаш я, герз да, вай бараш хьачубаха. Никакой автомат, никакой герз, Дала хьакхала хӀама я. Хабар. Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Ай? Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Герз хиннадалар духьал латтаргдолаш дарий шо? Из бакъал дийца дар Ӏа дийшача дегӀа, цу чура арадаргдоацаш, тхо хиннадале. Фу леладу оаш, мичара да шо, чӀоагӀа алаш. Онгуштар да. Масса да шо арадаьнна? Диъ да, да. Мишта ба, никъ хала бий? Онгуш саг висавий, онгуш саг висавий? Ван бачаш буса кагина. Тхо тхоай кхалнах боабеш ба, аз а саг висавац. А юртара нах боабу, доккха къемат да, цӀенош доагӀа да. Шо вахаш, сабар де вахаш, мичара да шо, мичара да шо? Южныйра, массалгӀа ди да шо доагӀа? ПхелагӀа ди да. Ай, дӀа хӀама фу дора оаш? Хьан хьателар шоана, мичара корадоагӀар шоана? Дийца. Хабар дайтал. Ой, нана ях, нана ях. Нана ях. Нана мича яц берий? Хьайоалаш яц из. Ай, тӀаккха бера шура хьокхар кхыдар мишта да шун гӀулакх? Фу ду оаш цунна? Къамаьл ма де. ДӀаваллаш хьаленташ ца, дӀадолл шо герзарш. Цхьан вар хӀама дац. Сарди, сарди, юха вал хьо, зӀамсаг. Из бер делхтал кӀезига хӀама дац цо. Герзар дӀадоллаш. Ма корзагӀа еллар хьо. Дехьа да дӀадоллал, дехьа да. Мама, как я пройду? Пошли, пошли, иди, иди, где ты пройдёшь? Яла да дукха. Вера сен деза шоана. Дар яр бӀаргагирда, паччахьа вайна да хӀама да. Вайна тӀехьа нана дер васак. Гердар юкъе ма велаш. Герз дӀакъайла даккхалаш. Марша воагӀа, Салман, тӀаккха са ва сагӀа. Предотвращении войны и сохранении. Совет по линии обороны, действующий со всеми формами. Течение обороны. А якка-якка ца гушаш, тӀадувхаш. Даггара латташ переговор, хьаена комисси, там цу хьожа точкаш, Ӏайла точкаш, шоаш хӀирий Ӏатӏаехаш, вот это. Я там говорю. Хьалтасса йиш йолаш дий хьа из бера тӀара хӀама? Хьавел укхаза, хьавел. Хьалайдел кӀезига, хьалайдел кӀезига. ДӀакъовла. ДӀакъовла укхаза. О, нана тӀакхаьча сацавайри. Из хиларий цу тхьовра нана? Велхар сацавайри. О, пошёл. Нормально, вернулся. Кхы нах виц тӀехьа бовр бар ба? Гаьнара доагӀий шо, гаьнара? Обязательно всё снимать, верите, снимать, я верю. Ер белаш болх. А, дир аз, лацар аз йоах. Йоккха саг. Хьахел дукха, хьахел. Къамаьл чӀоагӀа дергда Ӏа. ЧӀоагӀа. Мичахьара я хьо? Бунтери. Кога тӀа юхараш фу я хьа? Къамашкижи шифас нан даьлат башу баьб кугаш. Лейла, догӀал иштта йоагӀаш я хьо, йий? Масала де да хьо йоагӀа? Пхила тах, пхила да дакх. Пхила де да хьо йоагӀа? Де, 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 баш дакх, баш дакх хьо йоагӀа йоагӀа. Ай, дама, фу дора оаш? Кусок нах хьаеш, юкъ рочеш йоагӀаш хьалдоагӀаш, ло дур хий дур. ХӀанз иштта орц баьнна, орц даьнна хьалбоагӀаш болча наха шоаш тийна хӀама тийша дакх шо, деций дерригаш? ХӀанз кӀалбиса Ӏокхаччалца дукха бий вай? Дукха ба, хӀина дина маса хьалбоагӀа. Бераш доагӀа. Бера ба, истий боагӀа. Наха даха бераш доагӀа. Ай, нах чӀоагӀа ма дувций, вайчарга автоматаш яр, доккха къахь-къемат деш, хӀанз шун, сона бӀаргагур е топаш мара яц цхьа нагахь. Вайнах хӀама гӀадеций хӀама яц царга. Из яц, 100 сагага цхьа топалг мара. Кхы герз хиннадий шуга? ХӀама дац, Дала хьакъ да, хьунгу чу хӀама дац тхога. ХӀанз из дакх шун деррига герз дий? Бацкъа дац, хьунгу ма хӀама яц. Тхога бахьа, хӀанз бахьа, боккха бала ба. Валлахьи, дера боккха. Кхы мел дола хӀама доага даьд, мел дола хӀама даа даьд, хӀанз шин дожал хӀама. ХӀанз шо лораде Ӏаьдал долаш хӀама да. Хьадоаладел из бер хьаха. Из бер дар хьахвелав из? ДӀадаха дезаш дац из бер. Делхаш дола бер дий, хьаяхадайтад сона. ДӀаяхадаьд, дӀахадаьд, иштта дехар, объектив. Делхаш дола бер хьаяхадайтад сона. Ва Ӏалайкум салам. Ца латташ. Иштта Ӏохал, иштта, хьал, иштта цига хьалвийрзий-хьа? Со яхар? ХӀа, хӀа, иштта хьалвийрза, Ӏохал хӀанз иштта. ХьабӀаргадайтал из бер, хьал, иштта тоьшал бӀаргадайтал из. Яла. Из бер. Цхьаккха дийца. Нана тӀехьийса йисай? А, нана Ӏочувала, кхо-диъ бер да цунца. Цу нанас кхо-диъ бер кхы да дий? ЗӀамига когаш дола бераш да. Ой, дукха да. Так, ой, дукха да. Ой, дукха да, ой, дукха да. Белла. Ушилла дохк шо дац. Правда, наверное, нигде не существует. Къамаьл де яле? Множество, количество, где есть людей, там есть правда. А это всю жизнь так и идёт. Кхы вале хьахил. Дикан дер, молодец. Ӏодуллаш, Ӏодулла. ХӀама деш. Дел ма делай, дел ма делай. А? Дел ма делай, а. ДӀаяхьа хӀама дац, эхь дац. ТӀехьавоашангара дар герз дий хьа? А, тӀормиг да. Батарея яц цига, кхоачаш яьлча. Марша дӀахо йош. Хьагойтал цу берий барт. Да, хьагойта, хьагойта. Дулле шо? Хьадулле шо, шортик. Хьадулле шо, хьадулле шо. Хьавала велха, ма велха, хӀама дергдац шун, дукха ваха хьадела. А? Мичара да шо, кхалнах, мичара да шо? Маца ди да шо доагӀа? Муса, хьо молаш вар со. Хьаллара ден ца араваккха, хьаллара араваккха. Хьаллара техаш санна. Вел ца вилаш. Вел ма вел, хьо вож ма вел, Ӏочухьажа лохе. Лохе Ӏочухьежа ӀогӀо. Из носилка сиха ма лел хӀанз, Берти. Сабар дел цхьа минута. Носилка. Укхаза хьаелларгйолаш яц кхалсаг? Ӏолохъел из носилка. Мичара я хьо, йоах саг? ХӀанз хьа ца йоаллаш колеса положени я-кх хьа ер. Ара дӀа ца яхьача. Дале шо, дулле шо, дале. Ӏодуллел иштта, Ӏодуллел тӀехьа, Ӏодуллел шоаш долхаш. Хьавал, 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 хьавал! Хьавал яхар! Деллахь, сенна бӀаргайтар аз, хьавал ма аьннадарий хьога. Хьога автомат йолга ховр, шортта кӀал дӀаваха валар. ДӀавал хӀанз аз снять ду хьона ма гӀар, из Ӏалах лел хьо. Дале. Ну, дохта ду. Герз дар, дехьа ма вала, дехьа ма вала, саг. Дехьа ма вала, охо, сабар да. Помогать, ват, ват, это гырту да примерно. Да. Посадите его. Да, да. А вот предупреждение есть. Даш хьажал ватт аьле хьавут бу. Так, добровольцы на помощь страдающим беженцам. Ер нах ба, нах кӀалбиса, нах кӀалхарбаха болх нах. Ер никъ ба нах Ӏоарабувлаш бола никъ. Мичара да шо? Мала юртара да шо? Онгуштара. Масала да шо дох? ХӀанз цу хьун лоамаш да доагӀаш да-кх шо, иштта хала дий е бера долаш? КӀалбиса нах дукха ба-кх вай, беций? Ӏо ца боаллаш. Ӏо ца боахкаш, носилкаш тӀехбеш дукха ба. Ай, шин дийнахьа духьал-м тхо доагӀаш латт, хӀанз кхы Ӏокхача а бен бац, нах баьнна бий? Баьнна бац. Дукха биса, биса бий? Дукха адам да дийна, йихилис. КӀалбиса дукха ба дийна, лазбе. Луйр дох Ӏаламат ма дий. ДӀадала шо, Даьла раьза хилва, Ӏо, Ӏо ба шо. Вай баржа. ХӀанз Ӏокхача дам чу хьо ба. Ху ца деш. Мичара скуфайка озила? Резко. Дер. Опять не то. Хьал иштта дӀагӀоттал цхьа хартун яхе. Свет яркий, чё? Оттуда нельзя. Оттуда вообще хуже. А, правильно, оттуда. О. Белый яркий. Ай, кхы телевидени яц цар дукха яха. Сона сайна деза кхы, хӀа. ХӀанз вай дицлургда доацаш, кхы вӀалла деце. Хьайола, хьайола, эй. Диц ца хилаш къам да вай. Цу мала, цхьанне къамаьл даьд, къамаьл даьд. Гаргалча наха бӀаргай, гаргара наха. Ай, фу даьд из да? Что ты сделал? Зачем вскрывать? Чего ради? Дер бесполезно, да? Бесполезно, да. Эх, ты, я халту, хала. А? Это же кем ударил? Ну-ка. Елхал, елхал, елхал. Елхий танда дац. Елхаргйолаш хӀама белца. ДӀадовла йихар, дӀадовла шоай йихараш, дӀадовла цу вах. Ей, из вах сага йихар дӀадовла, цун когаш бӀаргабайтал сона. Ей, цун кога тӀа юха хӀама бӀаргаяйта сона, дӀадовла шоай бокъало, дӀадовла, да. Хьавола, дӀавола. Хьавола, шоай мала хьавола, хьавола. Хьавола, хьавола, хьавола. Осман! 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 Новкъостал да хетар дар дий шо? Дале гӀо, дале, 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 дале. Ну, бац, ну, бац. Да хьожий? Воды. Ладно. Воккха саг а, йоккха саг а, йоӀ а дӀабигаш бакъда. Черновицкий. ДергӀа ба. Масала де да шо доагӀа? А, сардел, сардел. Масала де да шо доагӀа? КӀира да дий? Мичара да шо? Онгуштара да дий? Ай, шо лораде Ӏаьдал дацар цига чу. Ӏаьдал да, доккха къемат да, вайчар герз да, автоматаш я яхаш дувцаш ма бий уж. Из Ӏаьдал хьалха долаш, цу тӀа хӀирий болаш леладаьд-кх тхо цига чу. Вайчарга автоматаш я, пулемёташ ярий? Дер яц, цкъа юха тохаш яц, автомат ма яц царга, е гранат ма яц царга. Бакъ дац цар хьадувцар, бакъ дац, дий? Хан яларе, укхаза дахка мишта дезар. ДоагӀа дацар, боагӀа барий вай кегий нах хьа? Я, боагӀа бацар. Аха. ДӀадале, Даьла раьза хилва шоана. Хьавал, хьо хьалвоагӀаш вар, хьавал, хьо духьалара хьавал. Курбир. Курбир яхар. Мала? Бамки, я, Маржан. Аха, кегий нах, сардел, кхалнах, сардел. Из йоах саг бӀаргайта, йоах саг йиш фий? Йоах саг, йоах саг, бӀаргайта йиш йолаш из йоах саг. Къамаьл хьадеш йир. Нани? Ӏатайл, ута, уар, Ӏатайл. Хьал де, ер хьал эй, ай дейтал, ишт дейтал. Дедек хилта йоах саг. Нани? Мичара я хьо? Цу фий хьа? Хьанах я хьо? Нокастхош, Онгуштара я хьо, йий? Масала де да хьо ахар иштта яхьаш йола? Кхоалагӏа ди да, кхоалагӏа ди. Кхо ди да оаш ер яхьаш дий? ХӀанз цу лоамашта да кхоалагӏа дийнахьа ер яхьаш доагӀа шо, доагӀаций? Шо шоаш мичара да? Онгуштара. Онгуштара да. Ай, герз, автомат, кхыяр, кхыяр ярий шуга? Хинна яларе латта хургдар, духьал лаьтта хургдар, хургдарий? Валлахӏи, биллахӏи, хургдар. Шоана духьал лаьтта хӀирий бар, танкаш яр, войско яр. Российски войски тӀехьа лаьттараш хӀирий ба. Мародёраш я, шоашта могга герз, РПД пулемёташ, ДКШ пулемёташ етташ БТР-аш тӀера. Шоана хьатӀалаьхка БТР российски яр ярий? Российски хьалха я, тӀехьа хӀирий яраш я. Цар российскичар тӀом бора борий? Российскичар бора. Российски бараш ба уж, берригаш цига латараш. Цар хьалатбаьчул тӀехьагӀа ма хӀир хӀама дацар. ХӀа, дулли шо, дулли, Даьла раьза хилва шоана. Берашка цар хьаяьккха БТР, российски БТР я, командир хӀирий ва. Аха. Касаев фамили йолаш хьаяьккха тхога ер БТР. Оаш хьаяьккха ер? Хьаяьккха ер. Ай, мишта яьккхар оаш хьа? Герз, хӀама? Топ, хӀама ераш. Цхьан гаьнкара единственный ши бе яла, цхьан гранат чу тӀа, уж чура арадахьа байт бар. Ага. ТӀаккха дӀачухайша, йо, хьая лахьяй. Ага, баркал, баркал. Российский БТР, а командир чу тӀа, хӀирий бар. Бар, барий, хӀирий бовзар ба-кх хьона, веций? Яр бар. ЦӀи фу яхар цу хӀиречун? Фамилия Касаев я, командир. Мичара ва из командир? Буротар ва. Буротар. Хьона вовзаргва вий? Хьа цӀи фу я? Са цӀи Хьусен я. Мичара ва хьо? Со посёлок Южныйра ва. Южныйра ва хьо вий? Ва. Фамилия? Катиев. Катиев. Кхоачам ба. Да. Доалой шо? Елха, хӀана елх хьо, елх? ХӀана елх хьо? ДӀалаьца, хьалаьца. ТӀаккха хьаала, тӀаккха хьаала. Хьаала, хӀана даьр? ХӀама дергдац, хӀама дергдац. Сахьт Ӏокхо. Шо мичара да? Вай Чимира да. Мичара да? Чимира. Чимира да шо, дий, сабар де. Массала ди да шо доагӀаш дола? Тхо арадаьнна цхьа кӀира да. КӀира да? Да, да. Шо лийтараш эрсий салтий бар, хӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба, хӀирий. ХӀирий ба, бий? ХӀирий ба. ГӀазкхий салтий барий царца? ГӀазкхий салтий царна тӀехьа ба. ТӀехьа ба, хьалха ба? ТӀехьа бар. Уж летта летий? Летта, берригаш летта. Гадоккха шо цхьаккха Ӏаьдала саг вацар, варий? Яхтат бет. НаӀ хьаелда. ТӀом болабаьнча кхоалагӀа. ХӀаа, тхо цига дӀа дехкар кхоалагӀа. Шу дехкар кхоалагӀа. ХӀаа. МалагӀа ди да? Из дар шинара кхаьра бийса яр. Третье или четвёртое, да? Четвёртое дар из, да. Третий дар, третий день. А, третий день дар. ТӀаккха хьаел яр наӀ, тхо дӀадийлар, цун бераш ца мохаш дар цу кхалсага. Цул тӀехьагӀа кора дӀадийлар. Вот эта кассета тебе хватит, на тебе стрелять, яр, ара хьачу. Уж дехьара бараш дӀабахал шо, уж лакха дӀа хьадовла? Салтий бу. Форма бараш, форма йоацаш. Форма йоацаш, йоацаш. Форма йоацаш. Кударташ бокъаш, духьал автоматаш я. Кударташ бараш, автоматаш йолаш. Автоматаш йолаш, ерра мо кинжалаш я. Хьона бовзар цхьаккха бий царех? Сона бовзар. Цхьаккха фамили ховш, юхьмар ховш. Цу Ӏадин хов, фамили хов, имя хов, имя кхебаьгӀа. Так, милице балха болаш барий? Милице бац, царна сога дӀадувцар. Цул тӀехьагӀа кора хьатӀакхайла, йилха-йилха Ӏохайша. КӀезига сабар де, дехьа юха го баьккха, наӀарагӀа йолар тӀаккха. ХӀама хьаеланзар оаха, наӀ даггара жӀали дар Ӏехаш доккха. Шот техар автомат жӀали. ТӀаккха кхы хьа ца йиллаш, цар пах аьнна наӀ йоха яь хьачубаьннаб тхона. Цу ковра тӀера цун цӀагӀара лампаш дӀайоаяьй, телефон дӀатохаргйоацаш, телефон хоадаьй, хӀирий шоай мел йоацаш, телефон яр, лампаш йоагаш. Цул тӀехьагӀа каьхат хьалаца егаш цар, спортсмений кий хул, уж Ӏочу ийза спортсмений кий, уж Ӏургаш даьха. Вовзаргвоацаш, да? ХӀаа, вовзаргвоацаш. Ерра мо кинжалаш я бе йоаккхаш. Язаш автоматаш я. Вы нам сейчас сделаем, вы наши дети глаза кололи, от груди отнимали женщины, нога, это, отнимали. Бохамца долаш дар или специально цар Вай устазур, иштта дар. А, вайчар даь дар из? Даь дар из мо. Даь дар, даь дар, даь дар. Кхо Ӏодоаладаьча кхоалагӀча бус чубаьннаб тхона, дукха хӀама йолаш саг я. Цхьа хӀама алсу. Уж вай тӀом дӀабеш бараш боккхий нах бар, цхьа кагий бераш дар, цар бе йоалаш фу яр, танкаш яр царга, автоматаш яр царга, или топаш ма яр царга, фу яр царга? Автоматаш яр, кинжалаш яр. Ара ма баьха бий, бераш я, ераш я, се ши бер ба царашта. Да воацаш да се. Акхарна цу баьдеча гӀолла хачий лехаш, кош лехаш, са йоагӀаш, иштта кинжал хьатӀаухаш воккха со, я вам сделаю. Чё ты, чё ты, яхаш, я детей одеваю, сейчас вижу, который мне принёс женщину, я куда это дело? Абис, со сарах чукхесса, Тискиева Абис. А потом, я не знаю, яхаш, там вышла. Из мукъагӀа Даьла дикагӀа, кастагӀа цӀи хьатоссаяь. Цу сенга багӀар уж начальник, уж второй этаж. Цига яха-яха, Ӏойилха-йилха, иштта улча а лилха, доадеш латт тхо. Чура хӀамаш я тха гулъеш, кораш, наӀараш дохадаь, чу а баьнна, жӀали дийна. Пожалуйста, орц дала аьнна, цигара орц даьнна мара тхо доадеш дар. Цхьаькха хӀама ала сона. Шоана ховш дарий, из тӀом хургба, хургбац, хьалхара цхьа хӀама дега. Даьла къиношта хьа. Цхьаькха хӀама ховш дац. Сай пхи ара ва са герза, Дала хьакхолла, из доацаш. Хайна даларе хьалха арадаьнна хургдарий шо? Хайна даларе нах арабаьнна хургбарий? Дера хургбар. Сай цӀагӀара араяргьяц, аз фу даьд, цо топ яц, тур яц. Афганистан хана цаӀ ца венавар, десантни войска хана цаӀ венавар. Ший вар, арми хана чакхваьнна. Дера вен, да единым ца дераш. ХӀанз из мичаб ма хац сона. ВиӀи диъ бери, ши кӀаьнки, иштта кхо воӀи, цӀен-да. Согат ма делахь, согат ма делахь. Дукха нах арабаьннаб хьона. Дукха нах арабаьннаб хьона, удаш, тувлабенна, шоаш леладер фуд ца ховш. Хац хьона, хӀанз сайна бӀаргабайча мара со тешаргйолаш яц. Цхьа хӀама дергда сона. Шуцара бола нах дӀаара боагӀаш, чу ца ухаш бусарий. Бейна дӀабахарий нах. Тхоца хьатӀатехар бонда. Ну, аьлар, цхьа тхо юртара из. Яа хӀама лорий шо? Яа хӀама еннай тхона. Цу хозяйка чу компот, дулх а. Наха еннай шо яа хӀама. Бахача наха. Бахача наха еннай шо. Бахача наха дӀабихьай. Бераш меца. Бераш юарий хӀама? Оаха хьаийца маькхал дӀа а луш, хий молаш, кӀеззига. Цар хьалуш. Шийла хий молар нагахь дарш, кхайкадеш бераш. Бераш хьажа лоравена саг тӀабоагӀар шоана. ХӀанз последнее время цхьа кхалсаг яр, из Ӏаби ежа ежал, диа бер да са. Кхы саг тӀавена вац, цхьа хӀама вена вац, е новкъостал динзар, новкъостал динзар, хӀама динзар. Цул тӀехьагӀа цу чу дӀачуховшадаь. ТӀаккха ара ма даьллай аьлар тхога дийнахьа. Вы наши дети убивали, аьлар, женщины, ух, вы, собаки, дов, аьнна, ӀотӀатеха, убивать вас везут, аьлар. Аралатташ цар. Тхо-м иштта эгаш ма дий, Дала кхолла, самача хиннад. Шуца маӀа нах барий дӀалийца? Бацар, бацар. Хьалха Катиевнаькъан цхьа воккха саг вар, из тхоцара дӀакъоаставар. Шун цӀагӀара байна, шоана ховш нах бий, шоана кара ца боагӀаш, байна? ХӀанз аз яхар ховш, хьа цӀагӀара масса саг ва вайна? Кхо воӀ, маре ва са. Хьал, цӀераш, Ахилду Исрапил ва. Так, шо мичара да? Онгуштара да шо, дий? Ахилду Исраил ва. Ахилду Мурад ва. Ахилду Алауддин ва. Диъ бер бар ва, саг яр. Кхы дӀа валда хьалар? Диъ бери нуси мичад хац, иштта мичад хац. Ал дири, диъ нуси. Хьаваи. Дири цӀераш хьал. Луиза я. Так, Луиза я. Е. Хьаваи даь цӀи, фамилия хьал. Хьаваи даь я. Цуру. Цуру Хава Юсупова. Так, дири цӀераш Луиза. Цуру, цӀераш хьал, это Руслан. Камал. Это Цуру Хусен. Цуру Хусен, я, Ахилду. Ну, всё равно, да, Дираш хьал, дираш. Дираш, из да цаӀ, шиъ, кхоъ дий, Люба Цурова. Из диъ бер сона да. И всё. Ахилду Бембулат са цӀен-да ва. Хьо дӀавала, хьо дӀавала, хьо дӀавала, хьай урс тӀа дӀаяккха, е урс дӀаяккха дӀавала. Сторож волча вигал Ӏаш. Бембулат, говори? А, Бембулат Шадиев. ХӀанз кхы цхьаккха саг висавац цу вай юрташка, висаварий? Ший мел долаш цӀено тӀатехай. Ӏаьдало лорадаь даларе, цу чу Ӏийна хургдарий шо? Дер дар. Аз фу даьд, Афганистане ваха воӀ ма вий са, десантни войскаца. Из ма вий са. Да, дел хьо юкъе ма лелхал сона. Сона хӀана фу дергда, тхога герз дац, тхо тӀем тӀа даха дац, тхо долчча цӀагӀа ма дагӀа аьнна, тхо цӀагӀа Ӏийнад. Уж лелхта, уж гӀар хилча мара, е тхона хезад. Е цига тӀем тӀа даха кийчвенна саг вацар. А, Россера хьаена арми яр цига. Цига ма армеш новкъостал дирий шоана? Тхона бӀаргашта бӀарга ма дайнадац. Цу Россе арми, дер дайнадац. Иштта хьалхара Ӏобаьхка къудацар дий, цар вай мел йола цӀенош тӀатехай. Цу мел дола хӀама дӀадихьа. ХӀанз урс тӀа этташ, чемоданаш мугӀ еш, дошо дийша. Шо мичара да? Хьанна да шо Онгуштара? Масала ди да шо доагӀаш дола Онгуштара? Кхоалагӏа ди дий? Кхалнахи бераш сиха Назране Ӏокхаччаб шоана? ХьатӀармин бери, хьатӀармин бери. Дукха кхаьчаб. Хатта. Мичара да шо, малашча да? Бейт хӀана дайдад шо? Фу тош леладар? ЧӀоагӀа ала. ЦӀенах дайта доахаш, цӀенах. ХӀирий тӀом беш бейта доахаш, хӀирий лехбе. Мел ха яьннай шо наькъа дола? Тахан ворхӀлагӀа ди дий? ДӀахьара фу дора оаш, лаьца ваьлла саг вий шоана юкъе? Вац вий? Масса ди да оаш хӀама ца дуъ? ХӀама ца дуъ, йоах хьога. ХӀама ца дуъ ма гӀайра. Шоаш гер нийса-нийса мара яй, кхо яа йиц. Шоаш гер дика хӀама яа яц, кӀезиг-кӀезига мах юаш, кхера юаш. Мецал ца валла, мецал ца валла хӀама яй, кхо. Даьла раьза хилва, дӀадала. Баркал хилда. Даьла раьза хилва. Дулли шо? Хьадала, хьадала. Воккха саг, мичахьара да хьо? Мичахьара ва хьо? ЧӀоагӀа хьаала, чӀоагӀа. Теркера ва хьо, вой. Масса ди да хьо воагӀа? ХӀа. ТӀом болабеш денз араваьнна да шо? Тахан кӀира доал доаллий? Дучо фу дора оаш? ХӀанз е шун бе йоалар мара кхы хӀама йий шуга? Шоай боахам фу даьд оаш? Боахам хӀираш дӀабигаб. Ай, латаш вай кегий нах, духьал латташ, цхьаккха хӀама дарий? Духьал лаьца, шоаш кӀорда лаьца. Герз дац, герз дац. Герз, герз дац. Из тӀом безаш барий вай нах? Из тӀом бе гӀерташ барий? Вай кегий нах тӀом безаш барий? ТӀом бе гӀерташ барий? Герз дацар дарий? Хьаала хӀама бий цхьаккха? Хьо малув? Ала цхьаккха хӀама бий хьа? Кхалнаха, маӀа наха кхы хӀама долаш хӀама дац, хьа из гӀаж мара кхы герз дий хьа бе? Хьа герз да хьона Ӏа оалаш дола дош. Вот мишта доладаьд из, хьаала. Никакого средства, ничего другого не было. Но этот процесс шёл. Нагнетать даьр вай бараш ба, хӀирий ба? Так убийство одно, второе убийство, вот так убийство, да, и так. Расходись, БТР, пулемёт. И после этого всё это началось. В общем, герз доацача наха БТР тӀалехкаш низ баьб цар. Ага. Даьла раьза хилва шоана. ХӀанз вай барий хинна тӀом из варх барий? Фу ала венав хьо, ала? ДӀаэтта, е нах хьалбоабаьб, мишта да аьнна гурбанча наха духьал баьхка, БТР тӀара Ӏоваьннача цу салтечо, хӀиречо. ХӀирий ва, салти ва из, малав ва? Ополченец малав из? ОМОН, ага, ага. Подготовленный нах ба-кх уж, вахаш дукха царна различать. Ага. Мощь да шоаш, ложитесь, суки, ингушские, аьнна, лакхе гӀолла пулемёт хьатеха. Ага. ТӀаккха кӀалгӀолла теха. Ага. Лакхе гӀолла техачо зе динзар, кӀалгӀолла техачо зенаш де, хӀанз а де. Шо хьадахаш цу метте нах хургба шо, хӀанз ма хургбац, уже беженцаш баьнна дӀабахаб уж цига. Ага. ПӀелгех, кулгех, массанахьа човнаш я. ДӀатоха герз доацаш лаьтта моттиг я, дӀабахар. ШоллагӀча дийнахьа со се лично автовокзале вахавар. Билет эца. Ага. ДӀа Минводе, дӀа сай сесаге яре дӀадахийта. Ага. 2 сахьат даьлча хонне денз цу автовокзалера волавенна, сайран 8 сахьат даьлча мара балде кхаьча вац. Ага. Со хьавоагӀаш. Ага. Из тӀом гуллу бийса я-кх из? Из тӀом уже подготовка цар ю бийса я. Ага. Цхьа машен со соцаш яцар. Ага. Частный, казённый, государственный машенаш со дӀачухьежача, ше мел бола из полосатый спецовкаш ювхаш, цига кизгаш ловш еш, уж шоай автоматаш йолаш, уж лелаш бар. Легковой машенаш я-кх Ӏа ювцар, царче ба бий? Легковой машенаш, грузовой машенаш, цу чу. Даже одна хлебовозка была. Ага. Рядом сидел этот пулемётчик или автоматчик, с этим играл. Ага. Когда я дошёл до турбазы, ага, по военно-грузинской дороге в сторону водной станции, ага, от края до края по пять, по шесть БТРовцев были перекрыты, дорога была перекрыта на Суворовском мосту. Ага. Дальше она была перекрыта на водной станции. Ага. Не счистить с этих вот формах людей, ага, которые там стояли. Я иду дальше, не доходя до Реданского поста ГАИ, ага, там тоже перекрыто. Но там я обнаружил людей, даже в гражданке с автоматами. Прямо пройти мне не удалось. Ага. Я обошёл канавой, пошёл дальше. Вспомнив, что у меня взяты билеты, ага, на билеты ушло 10 тысяч, по лицу знакомый гаишник был. Ага. Я к нему подошёл и говорю: «Завтра в 7 часов уходит автобус. Мне надо жену и сына провожать. Как мне быть?» Ага. Он говорит: «Подвези сюда, а потом посмотрим». Ага. «Подвези сюда, потом посмотрим», это явное. Я приехал домой, говорю: «Вот такое дело». Из гаишник вовзий хьона? Из дов яй? Сабар де шо, дӀадаккха хургда шо, Ӏокхоачаргда шо, сабар де. ТӀаккха из гаишник фамилия. Гаишника я могу через 100 лет в лицо узнать. В лицо только, да? В лицо узнать. Фамилии не знаю. Знаю, потому что он, я работаю в Жайрахе. Ага. И у меня своей машины нет, я езжу на попутных и на автобусе в Назрань, центр. Ага. А вот этот два гаишника, один из них он. Ага. Постоянно, говоря этим словом, пасутся на этой трассе, забирают у всех этих людей, ну, калым, шабаш, как это называется. Ага. Поэтому я их знаю и в лицо узнаю через 100 лет. Понятно. Хьа цӀи фу я? Са цӀи Хьусен я. Фамилия? Катиев. Джайрахера ва хьо, вий? Джайрахе я работаю директором интерната. А вахаш? Живут там же, в Джайрахе. Мать жила в Длинной долине. Ага. В одном платье выехала. Ага. Сейчас я ей ничего не нашёл одеть. Оставил её в горах, в селе. А вот с детьми и с этой женой иду дальше с людьми. Баркал хилда шоана. Вот такое дело. Все эти люди, когда они начали прочёсывать сёла, ага, такое не делал ещё Гитлер. Ага. Я много фильмов видел, много читал. Так. Людям было деться некуда, выбегали кто в чём. Вон, снимите, во что одета моя жена. Снимите, и вы узнаете. Да не надо снимать меня. ХӀама да дац, хӀама да дац, хӀама да дац, валлахӀи, дац из. Ничего тут такого. Ер ха деза хӀама да. Мы должны знать это. ТӀаккха? Начали эти все люди, которые с этих девяти сёл. Черноречье, Южный, мебельный комбинат, Длинная долина, потом уже потянулся Попул хутор, Редант, Болты, Чми. Все эти люди скопились в Джайрахе. Ага. В интернате. Ага. Теперь остались старики, больные, которых не смогли быстро выехать. Юноши пошли выручать этих своих больных стариков. Делали из таких вот двух палок носилки, обвёртывали одеялом и на носилках выносили своих больных. Так Ахильгов, два брата Ахильгов, которые живут, вот, Бембулата сыновья, пошли узнать, что там, и забрать кое-что для себя покушать. Один из них сейчас трупом лежит у себя в дворе, а второй хотел убежать в лес. Его догнали автоматной очередью, и тот лежит там. Это рассказал мне человек, который видел, который не выходил оттуда и наблюдал из лесу. Многие, не многие, а единицы смельчаков, чтобы потом рассказать это всё, находились такие смелые, наблюдали из лесу за всем этим процессом. Факты. Выбирали лучшие дома. Лучшие дома выбирали, устраивали пирушки. Вот точно этот эпизод точно такой же, как гитлеровцы делали. Курей ловили, гусей ловили, свиней ловили. Два БТРа в этом селе постоянно дежурят. Солдаты или ОМОНовцы, или где они. После захвата. После захвата. Я не разбираю. Это российский солдат, кто бы он ни был. Для меня он один и тот же враг, что российский солдат, что осетинская тварь. Для меня одно, и для моих сыновей они одни. Дежурство делает, пирушки устраивает. Лучшие забирают. Вот с той стороны, с левой стороны Терека забирает этот, в Гизель. Там у них пристанище. Ага. Весь ингушский скот сосредоточен там. Вся лучшая мебель, одежда, питание сосредоточено там. По данным, в Сунже тоже. Эти данные потом вам будут известны. Добро. Ер дар хьавал хоза? Айя. ТӀаккха? Сразу подпаливать, видно, все дома не удаётся. Ага. Но через один, выбирая лучшие, вы сами понимаете, что есть ещё лачуги. Ага. Лачуги они не подпаливают, а зажигают дома кирпичные, ну, по виду видно, где Зажиточные более. Более-менее нормальные. Скот, который не могут увезти, боясь, что вот-вот какой-нибудь ингуш придёт, прямо в сарае сжигают. Сжигают скот. А они показывают, будто бы наши сжигают ихних людей, правда? Я вам приведу примеры. В городе Орджоникидзе главврача бывшего Катиева Маули дом взорван. Посмотрите дом Льянова Магомеда, Льянова Мурада. В заложниках они были, только сегодня, вчера вечером отпустили их. Баркинхоев Мавр. Дом Баркинхоева. Я, наблюдая за этими репортажами вечером, наблюдаем, скоро ли это всё кончится. Я узнаю в их репортажах горящие ингушские дома, а не осетинские. Да. ДӀадолалуш, дӀабахийталаш нах. ДӀадолалуш. А сел дукха ма нувсал дарий сразу. ЧӀоагӀа дац чо, тӀера чӀоагӀа дац чо.